Melin Ynys y Pandy, wedi ei leoli dafliad carreg o dref arfordirol Porthmadog. Dyma lle fyddai'r lechen yn cael ei drin ar ei siwrne rhwng y chwarel gorseddau a Thywysog Cymru i Porthmadog i'w gludo i bedair ban byd. Cafodd ei adeiladu yn y 1850au, ac mai dim ond sgerbwd yr adeilad sydd i'w weld erbyn heddiw, mae ei bresenoldeb mor amlwg ag erioed ar y tirwedd mynyddig. Heddiw, mae Naomi Jones o Bar Cenedlaethol Eryri yma'n Tywys ac i sôn mwy am yr adeilad. Yn fan hyn oedd yr olwyn ddwyr yn troi. A wedyn, wrth gwrs, dim yma rwan, ond sy'ch chi'n dychmygu pan oedd y lle yn cael ei ddefnyddio fel lle gwaith, a wedi cael ei lunio efo coed i gyd hefyd. Nathon nhw adeiladu tai ar gyfer y gweithwyr yn y chwarel, ac nathon nhw godi pentra o'r newydd ar enw Treforys. Yna 18 o dai mewn 3 stryd, a dyn fanno oedd bobl yn byw, a wedyn pan ddoth y gwaith i ben yng Ngorsedda enw'r chwarel ac yn fan hyn yn Ynys y Pandy, nathon nhw benderfynu jyst ffrwydro'r tai yma yn Ngorsedda. Felly mae'r tai wedi cael ei dymchwel a cwbl ydych chi'n gweld yna rwan ydy'r clystyrau yma o rwbel o gerrig. Dim ond bwrlwm yr afon sydd i'w glywed erbyn heddiw, ond ar un cyfnod daeth nifer o bobl yma i fyw mwyn gweithio yma. Gyda galw mawr am lechi Cymru dros y byd i gyd, buddsoddiwyd dros 100,000 o bunnoedd ar yr adeilad, sydd heddiw o ddeutu ta 12 miliwn. Ond oherwydd fod y garreg yn unsaw, daeth y gwaith i ben o fewn 7 mlynedd. Cyfle da am lun, ac wrth i ni berhau i grwydro o ymgylch yr adeilad unigryw hwn, mae'r un mor drawiadol heddiw ac yr oedd pan oedd yn weithredol. Oedd un yn dod i fewn i fama, a wedyn oedd y llall yn mynd tu allan. A wedyn mynd tu allan i ddod allan yn y top efo'r hyn, a mynd allan fforcwr chi weld, yna 2 lefel. Felly ar yr ail lawr oedden nhw'n gwneud gwaith hefyd. Oedden nhw'n gwybod am yn hir iawn be oedden nhw'n wneud yma, pa fath o lechi oedd yn dod o gwrs allan. Ond be oedd yr dystiolaeth yn dangos i'r archeolegwyr oedd yna wahanol fath o shavings o'r llechi mewn ffordd, mewn gwahanol rannau'r adeilad. A be oedden nhw'n weld yn y gwylod yma oedd y gwaith trwm yn digwydd, felly oedden nhw'n gwneud gwaith rough iawn yn fama, creu slopia, felly pethau fel silffoedd ffenast, linteli i wneud eich ben drws, cerrig beddi a'r math yna o beth. A wedyn, fydd y grisia, oedden nhw'n gwneud gwaith mwy cwmraidd o lawer, crefft. Felly pethau fel addurniadau llechi i roed ar silffoedd ben tân, math yna o beth. A dyn, oedd y llechi yna wedyn yn gorau cael ei carlu a hoistio i fyny grisia, a dyn oedd ganddyn nhw hoist yn mynd a grisia wedi o'ch ben yr olwyn ddwyr yn hynny. A dyna ni, pawb wedi mwynhau ac wedi dysgu llawer yng nghwmni Naomi, gweitha cawodydd achlysurol. Byddai'n ymweliad i Melin Ynys y Pandy yn aros yn y cof am flynyddoedd i ddod, ond am y tro, ymlaen â ni i'r lleoliad nesaf.